Karbi Farmer Association mate Karbi Sai Chotiki Asong abitung pen Nilip ahavar along kove aklim keron pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Sarthe Tokbi arong along Bikram Tokbi Karbi Farmer Association Nilip aro amaiphu ahem along Karbi Farmer Association Nilip arlo sub branch 66 lapen rong along keduk kelak atum aphan Karbi Farmer Association atiripi amaiphu Avinash Ronghang lapen chunbang Amarjit Timung ahin pen kove aklim keron kebak asai dengpon. Avinash Ronghang pen kethan pon ateng ke non kevangjilang arni ke Nilip chot kali si akaprek kaprek ahavar mate Karbi Anglong arat keduk kelak atum aphan an sitame keron kebak mate kebi pon pachetang pon etji pusi Ronghang asang pen lamjai pon. Labangso akove aklim kacheron kachebak longlok ke department pen kali bonsitame Karbi Farmer Association asong pen mate amena akhi adat pensi labangso akove aklim keron pon pusi Karbi Farmer Association chunbang Amarjit pen ningje pon. Songja Timung report, Karbi Daily News. Pini jasemet neli Karbi Sai Chotiki Asong dei, ladak Chokihola along masi netum Karbi Sai Chotiki arat atum aphan ake-ong ke kali sitame netum kheti keklem atum aphan isi aning kepathei aphan si netum pini dak Nilip ahavar along abangke kove aklim pi pajir ponlo. Netum sub branch do, so sub branch 16 do, sub branch 16 aphan sitame netum branch tin aphan sitame netum isi hisap pen pidunlo lapen ke ladak sub branch pen angtan jate individual halatum aphan kheti klem keduk det kheti ok atum aphan netum alangtum aphan tame dak kove pi ponlo, kove aklim pi ponlo. Lasi pini abangke netum kove si pichot ta kevangjilang program sa dopiklang Nilip along keklemji lapen akor Nilip chot kali, angkangpi Karbi Anglong a-constituency tin ta netum a-committee do, a-committee tin tame lason asai klem pon bomlo. Lasi jasemet pini abangke dak netum la branch atum, branch po aphan ke netum ta pi bomlo sitame branch pen kele un-e atum aphan masi just labangso distribution abang klem ponlo. Lalo lasi kadokave Nilip arat atum aphan, netum asong aphan ning chethe pen pini ongdung arat kheti klem atum nangchetongdunlo. Lapen ho or pidun apot jasemet Nilip arat kheti klem korte ingjir atum aphan netum akero pilo, netum Karbi Sai Chotiki Asong Central Committee ahin pen akero pi parpiklo. Lapen ke dak Nilip aro President kehai Bikram Tokbi alangli chepaduk pen Nilip arat aphan mesen mesen alam kheti klem alam kethan pen pini arni netum dak Nilip along anso kheti keklem asong along ho or nangpidun apot alangphan ta netum Central Committee hoi pen akero pilo. Lapen ke non kevangjilang apor ahut sitame lapen ke netum non moning labangso kheti klem asong keba foundation day sitame Nilip along si kepadoji aphansi non netum chesik bomlo, nangkelelo. Lasi lahai lo netum pini abangke, lasi nanglitum aphan kethan paklardun abangke la-ansi netum than thek chotlo pini mate, kardom. Dak head branch along pen sub branch along an do? Sub branch non mat ke pini on record abangke 16 branches dolo hedi, 16 branches dolo lapen individually ta netum pini ron ponlo lalo. Kadokave arong an do? Ini ke 25, 3000 lapu le, netum ta 2500 ansi do chot bon athe hadak ketekang ta do pu alam le hedi, netum ta keba along ta Diphu ta ne bahai netum individually request do masa dak ta tekang pulo. Si 2500 bak arong ke netum pini pilo. Lalo. Thank you. Kachingvai ateng pini dak klemlonglo. Lapen ongdung ronlonglo pusi neli theklonglo. Athe nelitum song chot lapen jakong do pulo pu kali. Mane government pen kelongdun ba, mane council pen long ba, mane department pen kelong pu le nelitum dak keron kali. Nelitum methang jongjong pen pu maiphu pen nelitum chepangrumsi methang kachebi, di methang kabilti apunji pen nelitum namlo. Dak Nilip ahavar atum aphan mathasi pini dak keron along ke nangtum do-an nangkardom pidun, do-an nangtum do-an ahirjume nangkhang pidun pensi nelitum klemlonglo. Lapen dak Nilip along seme arve charsilun pen kedap apor pen nelitum aphan kanghong lapen nangchonghongdun do-an akorte aphan seme lapen phusar aphan seme tum rup pi parpiklo. Alangtum ning nangchethe lapen alanglitum aphan ning chingsam pensi la do-an nelitum aphan aman nangpi apot aphrangsi Nilip atum seme rup parpiklo. Thank you. Ke Jali Ronghang. Neli ke Kosom Joyram Teron arong pen neli rong asar lo, neli men lake Jali Ronghang pulo, nelitum Kosomari PS pen lo. Netum aphan nangpi sar Ronghang sar pen nangpi ke rong phokep lo. Neli non abang ke alangliphan abang ke ning aklong pensi kechorolo, athe ke kedamtang ta netum aphan sok chili nangpilo, lapen tarpaulin nangpilo, lapen non abang ke kove arong nangpilo. Lasi alangliphan abang ke nelitum ke kechoro abang ke jut un-edetlo. Labang ke thik thelang sir. Labang nelitum la keduknei keduknei atum aphan ron nangkokpo sir. Rensing Ingti. Oh, neli ke a polling station abang ke Pangtikro lapen arong amen abang ke Borajan. Oh, pini la, pini ke abang ke 50. Oh, nelitum haladak ke committee pen chingvai thusi hedi la keduk nei nei atum aphan sitame abari pache-e pen ale palongji aphansi nelitum hako than parepo pen bor-idunpo, lasonsi nelitum mathalo. Oh, alangtum aphan nelitum ke puji alam abang ke kachoro si chorolo, athe la kheti henlo nelitum kereng atovar tema. Laso aputhak lahai permanent, lahai kove tangho, pini de theso, pini ne aklim nangpe, pele bom abang ke nelitum ke chonam imo ave lapen nelitum kedukdet arat atum aphan lapuson nangkangjinso abang ke alanglitum politics lapen rat chari paphu phepin mene atum aphan lason nangkerap bom pusi alangtum aphan abang ke nelitum ke kero si pilo.